Banku Sentrál Timor-Leste oras ne'e daudaun deteta sirkulasaun osan falsu 2 dólar ka sentavus 200 ne'ebé daudaun ne'e sirkula iha merkadu. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba sirkulasaun osan falsu 200 sentavus iha merkadu ne'ebé daudaun ne'e sirkula, hafoin sira deteta iha sesta semana kotuk. Tuirmai ita akompaña konferénsia imprensa ne'ebé hala'o husi Banku Sentrál Timor-Leste, akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNSIK, no mós PCIC, iha edifísiu Banku Sentrál Timor-Leste. Di'ak, boa tarde ba média no rona-na'in sira. Ami husi Banku Sentrál, hamutuk ho kolega sira PCIC no PNTL, PNSIC, hakarak hato'o ba komunidade hotu kona-ba informasaun ofisiál. Komunikadu imprensa kona-ba sirkulasaun osan 200 sentavus falsu iha Timor-Leste. Hakarak informa ba públiku katak agora daudaun Banku Sentrál de Timor-Leste servisu hamutuk ho autoridade kompetente sira identifika ona sirkulasaun osan 200 sentavus tinan 2017 ne'ebé prodús husi kriminozu sira no sirkula ona iha ita-nia rai-laran. Posivelmente sirkula liuhusi merkadu, loja, estasaun gazolina, gasóil, vendedores móvel, jogus, no fatin sira ema sosa no fa'an sasán. Tanba ne'e, hato'o ba komunidade iha territóriu nasionál hanesan tuirmai ne'e. Ida, verifika ho atensaun osan 200 sentavus tinan 2017. Wainhira halo tranzasaun ruma sosa no fa'an sasán. Rua, se karik wainhira halo tranzasaun ruma sosa no fa'an, maka suspeita moeda 200 sentavus falsu, labele fó fila fali osan ne'e ba sirkulasaun. Rai hela moeda ne'e no komunika kedas ba Banku Sentrál iha munisípiu sira no área rurál. Kazu hanesan, bele mós relata ba PNTL, PCIC, autoridade lokál no nivel aldeia suku sira. Tolu, wainhira haree no deskonfia indivíduu ruma lori osan 200 sentavus falsu ho montante boot, favór hato'o kedas ba autoridade relevante hanesan PNTL no PCIC. Haat, autentisidade osan 200 sentavus loos orijinál, inga asli, no maka kualidade hanesan iha kotuk ne'e. Mahar no figura ne'ebé moos ho marka tinan 2017. Marka BC, marka BCTL ho letra ki'ik. Dezeñu fó no karau iha natar laran. Letra Repúblika Demokrátika de Timor-Leste no asentu iha U no A. Hanesan figura iha kotuk. Tuirmai. Ikusliu husu ba komunidade atu nafatin utiliza ita-nia osan sentavus husi 1 centavos, 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos, 100 centavos no 200 centavos. No nafatin tau fiar ba autoridade kompetente sira no mós koopera hodi identifika buka tuir kriminozu sira ne'ebé responsabiliza ba aktus prodús no sirkula osan 200 sentavus falsu iha ita-nia rai. Banku Sentrál sei foti medidas adekuadu tuir kompeténsia ne'ebé lei fó hodi asegura nafatin sirkulasaun moeda ofisiál, sentavus no dolar, notas dolar amerikanu iha ita-nia rai Timor-Leste. Informasaun adisionál, karik iha favór ida kontaktu númeru telemóvel Banku Sentrál nian, ne'ebé iha aneksu iha tuirmai. Maka ne'e de'it, obrigadu barak. Dili, 4 Marsu 2016. Obrigadu. Sira parte ha'u-nia sei responde, sira kompeténsia ha'u-nia. Ba osan falsu 200 centavos, iha ami deteta iha semana kotuk, sesta-feira. Primeira vez, Banku Sentrál deteta osan ne'e. Deteta husi sá? Banku Sentrál halo ninia atividade servisu bankária nian. Quer dizer que banku komersiál sira-ne'e mak kliente Banku Sentrál nian, ne'ebé lori osan mai Banku Sentrál, ou prosesu ida-ne'e mak Banku Sentrál identifika iha ne'ebá katak iha osan falsu sirkula hamutuk ho osan di'ak iha 200 centavos nian. Iha semana kotuk, quer dizer que sesta, dia 27. Valór barak uitoan, né? Quer dizer katak ami deteta kuantidade sei tuir la, sei tau prosesu haree investigasaun, sira sama ita atende. Sei prosesu. Diferensa entre osan falsu ho ida osan loos ne'e, bele esplika ba públiku atu sira mós bele komprende. Ohin iha ida asli ne'e, iha asentu sira, iha logo, mós ida falsu ne'e, ita-boot sira deteta ne'e, mais ou menos ninia imajen oinsá? Sin, iha diferensa ne'e kuaze la hanesan ita-nia, iha kór ke diferensa, iha 200 centavos ne'e, iha ne'ebá iha hare natar laran, iha fó. Iha diferensa hare ne'ebá la hanesan orijinál ne'ebé ita-nia osan 200 centavos, no fó matebian, ninia fó ne'e la hanesan ita-nia, iha orijinál nian. Iha ne'ebá, iha marka B hanesan iha Banku Sentrál ki'ikoan, iha ne'ebá la mosu ke klaru ke la mosu ne'ebá. Sira tenta atu halo hanesan, mas la hanesan ita-nia halo. Ne'e. Iha númeru tinan 2017 ne'ebá sira hakerek dook malu uitoan, iha diferensa ne'ebá. Iha diferensa buat barak, tékniku metin, tékniku metin, iha ne'ebá diferensa ita hetan, diferensa buat barak ne'ebá. Karik ita-boot sira identifika katak osan sira-ne'e, ita-boot sira hatene katak osan ne'ebé mak halo, karik iha rai-laran mós rai-liur. Karik ita-boot sira-nia peskiza ne'ebé ita-boot sira halo to'o daudaun. Tanba ne'e oinsá ha'u dehan, ami deteta sesta-feira agora, depois segunda servisu, tersa-feira feriadu, depois ami hetan evidénsia balu, mak ami foin fó kontaktu ita-boot sira mai halo konferénsia pers para antes ne'e ita fó informasaun ba públiku para sira mós bele akompaña. I simu ba oin, ba futuru ba oin karik, haree simu osan 200 centavos karik, haree ho kuidadu, ho simu di'ak mak bele halo sirkulasaun. Husi parte polísia nia servisu, liuliu PNSIC ho PCIC, mais ou menos autór ne'ebé prodús osan falsu ne'ebé daudaun ne'e sirkula ne'e. Ita-boot sira servisu, karik oras ne'e daudaun identifika ona autór ne'e, no autór ne'e, nia ema timoroan ka ema estranjeiru, no karik la'ós ida-ne'e foin primeira vez, karik antes ne'e halo ona, tanba antes ne'e iha informasaun ne'ebé publika mós katak osan 50 sen ne'e mós pernah iha falsu iha públiku. Oke, boa tarde. Obrigadu barak. Primeiru hanesan ne'e, prosesu foin ita halo iha sesta-feira, foin daudauk ne'e. Ne'ebé, depois ita simu tiha keixa husi Banku Sentrál, prosesu hala'o kedas iha momentu ne'ebá. Agora, kona-ba autór, ita sei buka tuir. Prosesu la'o hela, i depois ita-nia ema iha terrenu mós buka tuir autór sira. Segundu, kona-ba elementus portátil balu ne'ebé ita hetan ne'e iha parte, osan iha parte rua. Iha parte, ida parte karau nian ho ida seluk parte, iha parte karau nian, iha ne'ebá iha elementus tolu ne'ebé ita identifika. Primeiru, husi karau nia matan ne'e, osan falsu nia karau nia matan ne'e kabuar. Mas agora ba osan ida orijinál ne'e, nia karau nia matan ne'e kabuar. Iha osan falsu ne'e, nia matan ne'e oin seluk. Primeiru, ne'e elementus primeiru. Segundu, ba iha asentu sira-ne'e, iha demokrátika, iha osan falsu ne'e asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e, deskulpa, iha osan orijinál ne'e nia asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e mihis loos. Nune'e mós ba iha asentu iha U. Iha osan asli ne'e asentu ne'e mahar, iha osan falsu ne'e asentu ne'e mihis. Nune'e mós ba ninia superfísie ida-ne'e mós kasar liu duké osan orijinál. Husi sira-ne'e mak ita identifika katak osan ne'ebé ke aprezenta ne'e osan falsu. Maibé kuandu ita haree didi'ak ne'e diferensa ne'e hahú husi nia kór de'it mós ita bele deteta ona katak ida-ne'e osan falsu. Tanba ne'e mak públiku Kuandu hetan osan sira-ne'e dúvida, iha ita-boot sira-nia leet ne'e iha OPS iha, ou polísia eskuadra sira ne'ebé ke besik, hakbesik sira, depois informa ba sira, depois sira kontaktu ba Diresaun Nasionál hodi halo intervensaun. Deskonfia ona auto Alban. Prosesu la'o hela, ita seidauk bele hatete, ita deskonfia sé-sé, mas prosesu la'o hela. Sirkulasaun osan falsu ne'e foin maka akontese tinan kotuk ka tinan, sirkulasaun osan falsu ne'e antes ne'e la'o tiha. Hanesan uluk osan 50 sen ne'e, Banku Sentrál apela ba públiku dehan iha osan falsu. Depois de ida-ne'e ita la hatene osan falsu ne'e autór mak sé. Mais ou menus karik 50 sen ne'e antes ita-boot sira halo prosesu investigasaun karik autór balu identifika. Hanesan ne'e, husi 50 sen to'o ohin loron, prosesu ne'e seidauk taka. Tanba se polísia mesak, PCIC mesak, autoridade mesak, ne'e la fasil para hodi identifika. Tanba ne'e mak presiza kontribuisaun informasaun husi parte hotu-hotu. Husi komunidade, husi média, karik iha fatin ne'ebé ke deskonfia, informa ba PNTL, ba PCIC, para ita halo intervensaun. Autoridade seguransa de'it mós la sufisiente, kuandu sein kooperasaun, apoiu, kontribuisaun, informasaun husi komunidade tomak. Liuliu média. Média nia papél importante tebetebes, kuandu iha fatin sira ne'ebé ke deskonfia, favór informa ba autoridade para ita hodi cek. Karik osan falsu ne'ebé foin daudaun BNCTL identifika ne'e, hamutuk hira, montante hira? BCTL. BCTL, deskulpa. Ne'e hanesan ohin ha'u dehan, informasaun ami hetan detail ke sesta-feira. Ne'ebé agora ami sei rekolla hela be kuantidade sira-ne'e. Yang jelas, Banku Sentrál nia papél mak identifika katak osan ne'e falsu. Iya, iya, iya. Husi prosesu sira-ne'e, ami komandante sira, iya, ne'e kompeténsia ida-idak, ami papél ida-idak nia papél. Iya, iya. Ba sidadaun sira ne'ebé, por ezemplu, nia iha osan 2 dólar ne'e barak. Mas la'ós nia mak autór, maibé nia dala ruma katak nia halo negósiu ruma mak nia iha osan 2 dólar ne'ebé falsu. Tapi nia hetan osan 2 dólar ne'ebé falsu, nia lori mai entrega Banku Sentrál, nia troka fila fali ka, ou karik nia keta halo ba Banku Sentrál, kondena nia sai fali autór ba sirkulasaun osan falsu. Obrigadu. Iha lei Banku Sentrál iha mundu tomak ne'e, osan falsu ne'e la iha troka ida. Ne'e krime. Ema ne'ebé osan falsu, ema inkompetente, patente ne'e, kriminozu sira mak halo osan falsu. Ne'ebé komunidade ka sidadaun ne'ebé hetan osan falsu, obrigasaun fó entrega ba Banku Sentrál ka autór, polísia sira para atu minimal sira fó informasaun ba polísia sira. Para ita hatene nia sumber ka mai husi ne'ebé. Informasaun ba polísia, para ami Banku Sentrál, hanesan ohin tiha, sira lori mai ami, ami halo ezaminasaun, sira ne'e falsu la falsu. Se kuandu temi dehan falsu, ami obrigasaun tenke ami labele fó sai fali. Kualkér banku komersiál hotu ka, komunidade hotu ka, nia papél mak ne'e. Kuandu hetan banku osan falsu, tahan. Importante entrega ba autoridade lokál sira, polísia sira, para ita asegura tiha labele osan falsu labele sirkula ba ema seluk para sai vítima tan fali. Informasaun importante mak fó ba polísia sira para sira mós halo sira-nia servisu, ami Banku Sentrál mós halo servisu, halo sosializasaun ba komunidade, para informasaun ba komunidade para sira hatene, kuidadu liután uza osan ne'ebé se ema ruma tau osan falsu ema karik sira bele hatene. Obrigadu. Osan 50 sen ne'ebé uluk sirkula iha públiku. Mais ou menus to'o oras ne'e hira mak ita-boot sira rekolla fila fali katak ne'e osan falsu? Hanesan komandante ohin dehan, informasaun servisu ne'e la'o nafatin. Nafatin, ami sei rekolla nafatin, informasaun ami ho PCIC no PCIC la hamutuk informasaun sira. Yang jelas, kalau katak informasaun ne'ebé, osan falsu ne'ebé, ami sei nafatin, fó nafatin formula informasaun ba komunidade para kuidadu uza osan ne'ebé loos. Oinsá servisu hamutuk ho banku? Banku de'it mós dala ruma sei dúvidas loos osan falsu, ita-boot sira deteta husi banku mak lori mai. Oinsá ita-boot sira servisu hamutuk ho banku komersiál sira daudaun ne'e halo hela atividade ida bankária ne'e. Oinsá bele sira mós bele deteta antes, la'ós depois mai maka Banku Sentrál deteta katak osan falsu. Sin. No esforsu ita-boot sira-nian atu halo sensibilizasaun informasaun ba públiku. Sin, obrigadu. Ne'e papél Banku Sentrál nian, iha ne'ebé de'it katak atu fó informasaun ba komunidade, no inklui mós banku sira. Ne'e ami fó treinamentu, treinamentu ne'e iha faze tolu. Ida mak ba komunidade, ne'e fó informasaun bazikamente ba sira atu koñese didi'ak ita-nia osan. Ba banku sira, ami sei, iha ne'ebá fó téknika uitoan. Tanba sira entre banku ou parseiru ami-nian, sira sempre, ami fó tékniku tiha ona, sira atende muito bem iha ne'ebá. Iha parte seguransa nian ba osan nian sira fó atende. Ne'e, anualmente ami sempre fó informasaun ba sira, i informasaun foun ruma ami update nafatin ba sira para sira mós hatene informasaun ne'e. Kona-ba 200 centavos tanba ohin hanesan dehan, ohin ami deteta iha sesta-feira, ohin ami komesa halo informasaun ba sira, sira komesa ona fó atensaun ba ida-ne'e para ba ohin sira-nia kliente ruma mai, sira mós fahe informasaun ba sira-nia kliente sira, no mós sira antes mai ami, sira iha ne'ebá bele atende deteta sira. Informasaun sempre iha. Karik halo kontinuasaun atu kolega nia pergunta ida. Karik ita-nia sidadaun balun, se karik sira lori, sira la hatene no la identifika di'ak, mak sira lori osan ne'e mai, ohin ita-boot sira haree ba iha prosesu ne'e. Karik mai to'o ne'e mak ita-boot sira identifika katak ne'e osan ne'e osan falsu. Karik saida mak ita-boot sira sei halo? Sin, em relasaun ohin ha'u dehan, ne'e foin hahú sesta-feira, ne'e informasaun ita-boot sira-nia prezensa ne'e importante tebes. Hahú husi ohin bele fahe informasaun ba ita-nia komunidade sira, média sira, papél hanesan komandante dehan, ita servisu hamutuk. Tanba informasaun ne'e ba komunidade importante. Ne'ebé ohin ha'u dehan, kualkér osan saida de'it, osan tan, osan besi ne'ebé kuandu identifika hanesan falsu, ami sempre tan. Atu bá fali polísia, mai ami diretamente ami sempre tan, depois ami fó informasaun, fó koñesimentu ba sira, nia prosesu la'o oinsá. Karik, kuandu ne'e importante ba ami mós, ami hetan sira-nia, fó informasaun ba ami, depois ami pasa ba ita-nia autoridade sira para sira bele. No ami hetan informasaun hanesan ne'e ba, komu polísia sira para sira halo prosesu investigasaun la'o oinsá. Mas Banku Sentrál nia papél mak hanesan ne'e, identifika, ou deteta, kuandu deskonfia dehan falsu, ami sempre prende, la fó fila. Ne'ebé, oportunidade ida-ne'e, informa mós ba komunidade sira hotu katak kualkér osan falsu, la iha tan troka. Iha ne'ebé nasaun ne'ebé de'it, iha ne'ebé mundu ne'ebé de'it, osan falsu ne'e ema kriminozu mak uza, ne'ebé ita utiliza, se kuidadu. Ne'ebé, informasaun ida-ne'e mós hanesan fó edukasaun ida ba komunidade para atu simu osan karik, hanesan ohin ha'u dehan ba sosa ka fa'an karik, di'ak liu iha minutu balu ne'e, segundu ne'e, ita haree lalais tiha lai informasaun sira. Obrigadu. Husi parte PCIC rasik mós akompañamentu ba prosesu sira hanesan ne'e. Ami hatene katak kazu sira-ne'e akontese beibeik ona. Karik oinsá mós husi parte PCIC nia akompañamentu ba sira prosesu sira-ne'e. Ya, informasaun barak maibé prosesu balu, prosesu sei la'o nafatin. Ne'e, kuandu tama ona iha investigasaun, ne'e ita bolu dehan segredu da justisa. Tanba ne'e mak ami labele fó sai iha ne'e. Depois investigasaun la'o mak ita hatene. Obrigadu. Osan falsu ne'ebé daudaun sirkula iha ita-nia rai-laran. Karik kazu ida money laundering ka fase osan ne'e akontese ona ita-nia rai? Sente ida-ne'e, ha'u la responde ne'e, iha be. Parte balun sira-nia kompeténsia ne'e, ida-ne'e ita kona-ba 200 centavos. Ne'e, iha, ami-nia be, parte balun sira iha be. Kuandu iha oportunidade balu hanesan, ita-boot be, husu be ida-ne'e. Obrigadu. Parte polísia rasik sei kontinua halo akompañamentu liuliu ba kazu sira prosesu sira hanesan ne'e. Hanesan ne'e ha'u aumenta uitoan. Primeiru kona-ba ita-nia públiku. Kazu sira hanesan ne'e, ita-nia Estadu mós sai vítima. Primeiru. Segundu, ita-nia komunidade mós bele sai vítima tanba ema lohi hodi hola nia sasán osan falsu. Tanba ne'e mak komunidade ruma mak dúvida osan ruma, mai hato'o iha autoridade. Ita sei la tau nia suspeitu, mas nia iha parte ida nia sai vítima, no nia parte ida nia bele sai testemuña. Ita lalika ta'uk, ita-boot sira sei la koloka sira atu suspeitu, maibé ita koopera ho informasaun sira-ne'e, ita-boot sira ita koloka nu'udar testemuña no vítima ba kazu ida-ne'e. Karik durante ne'e, Banku Sentrál rasik iha ekipa ka autoridade ruma ne'ebé mak atu identifika ona osan sira ita-nia Timor ne'e sirkula rai-laran ka lae? Depois de banku sira lori mai mak ita-boot sira identifika. Dehan katak, oh, ida-ne'e osan falsu, ida-ne'e la'ós osan falsu. Sin, ida-ne'e kona-ba 200 centavos, ida-ne'e buat foun, Banku Sentrál mak identifika primeira vez. Ida diferensa ho 50 centavos uluk ne'e, ita-nia espalla tiha komunidade laran, komunidade mak keixa. Depois ami halo ezaminasaun ne'e loos. Mas ida 200 centavos ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, ita identifika iha sesta ne'e. Ne'ebé, ami komprende katak ida-ne'e foun, sira ami sei halo servisu boot ida. Ba halo sosializasaun para ita-nia komunidade, ita-nia autoridade, banku, hanesan ohin temi banku sira para fó informasaun para ba oin sira tenke ser, ou toma atensaun ho 200 centavos. Ikus liu husi ami. Ne'e deteta sirkulasaun osan falsu 2 dólar ka 200 centavos.